Hello, my country people. How una dey? This is Maureen Gist, my people, my people. Oh, una don hear? Una don hear the thing wey e be say e dey happen? Yay! My people, my people, things dey occur. No be small thing o. Social media almost catch fire. Social media almost catch fire. Hey, say Epa Ned Nwoko, Epa Ned Nwoko want to marry comedian Emmanuella. That's small chenkele girl. This one wey una dey see in picture here. Yeah. No be small thing o, my people. People dey lie for federal sha. People dey lie for state, my people. No be small thing o. We the Amebo group of company, we just dey our own je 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 and wayale. Dey find things wey we go touch light for social media. No be small thing o. Na im we come see this one o. We come hear say Epa Ned Nwoko carry mmanya ngwọ, carry tombolikwo, carry im kinsmen, come go pre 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 pre, come go knock for Emmanuella mama and papa door. Kpo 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 kpo. Na who dey here? Na im dem say, na im dem come answer o, make you come in o. Na im dem come see Epa Ned Nwoko. Epa Ned Nwoko and im kinsmen, dem come say, we see one flower o, wey e be say e dey for una garden. Na im we say make we come pluck. Ah ah. Mama Emmanuella look Papa Emmanuella. Papa Emmanuella look Mama Emmanuella. Dem come say, ah ah. We no get flower for our garden wey e don mature, wey be say you wan come pluck o. Na who be the flower? Na im e say na Emmanuella. Na im dem say, sure. So this whole thing come dey reign for social media o. Epa Ned Nwoko want to marry comedian Emmanuella o. My people, in case una no know, Emmanuella na small chenkele girl o. Emmanuella na 2010 dem born am o. Emmanuella never mature to marry, never even reach to marry. The whole thing come dey reign gba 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 ko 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 for social media. Sote sote sote, some people come waka come go ask Epa Ned Nwoko. Epa Ned Nwoko, this thing wey we dey hear na true? Because Governor Wike bin don curse you say na so so small small pikin dem na you dey marry. This thing wey we dey hear na true? Abi na the prophecy wey be say Governor Wike don prophesy na im wan come happen again? Epa Ned Nwoko say im get beautiful wife, so say nothing like that o. Na im people say, Epa Ned Nwoko, you lie. Say if na to come reply say you get beautiful wives, na im make you no go marry comedian Emmanuella. That means na lie you dey talk, because you get other beautiful wife. Laila, e fine pass even the so-called Regina. Before you come go marry Regina, say so e no gel again. This your reply, when we don weigh am, check am, balance am, e no gel. Make you reply the people wey be say dem wan hear this thing very well. Telling people say you get plenty beautiful wife is not enough. People come say, hey, in every element of word, there must be an atom of truth o. Say because things no dey carry dey occur. Say na so the time wey e be say this whole thing dey reign, say Ned Nwoko want to go marry Regina Daniel. Sotey Regina Daniel come come out, come debunk, say na lie o, say nothing like that. Before you know, Regina mama and Ned Nwoko, dem come run the package finish. Before you know, na marriage. So we no come know how this thing dey be, my people o. Make una no take this gist so personal. Una know say we must dey do our things. We must dey do our things. This one na the thing wey I say make I just come carry come share for this Facebook page. Make una know say na the thing wey e dey reign. But to conclude this whole matter be say Ned Nwoko debunk the rumor, say no be true. Even comedian Emmanuella don come and talk say the whole thing na fake o. So my people, now be say wetin I want to dey let una know be say anything wey e dey fly for social media, pra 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 everywhere, make una no dey take am too business, because people dey hustle o. This gist wey I just carry come, na as e dey hot, na so I bring am. My people, in case you never subscribe to this channel, make you subscribe to this, make you follow me for Facebook page. I go dey bring una more tori as the whole thing dey unfold. But as for now, this whole thing na rumor, no be true. Ned Nwoko don debunk am, Emmanuella don debunk am. But now, wetin me I want to dey talk now be say, Who be this person wey e be say e bring this whole thing come out, my people? We no know. So dem say sit down look na dog name. Na so we go dey sit down dey look the whole thing. My people, una do. Next time when I bring another gist, we go torchlight things for here. Una bye bye o.